Isibhedlele iSulenkama ecandelo lodata elibhidlikayo elavalwa ngomnyaka ka-2012 ngoloyiko lokuba libeka impilo zezigulane emngciphekweni. Ibhodi yalapha ithi abongikazi banqongophele inzame zokucela indlebe ziwele phansi. Yavalwa ngu-MEC uGqobana waza walungiselela ukuba makwakhiwe isibhedlele. Ithi ingxelo ke wayikhuphe i-300 million. Lo mali yenza nje iplatform ezimbini. U-MEC uDyantyi owayengowakwa Health ngo-2015 kwangena u-MEC uSol August, ngoku kungene u-MEC uGomba, uNational Minister uZweli Mgcwelize, omeya no speaker base-OR, senjiba ayikho indawo esingayanga kuyo. Unayo imali yokurenta amahotela, unayo imali yokurenta ama-B&B, kodwa kanayo ukulungisa esi sibhedlela. Esibhedlela phaya kungavele kuphuma inyoka ngoba kukuqumbu yindawo engathi isebhijolo apha. Isebe lezempilo liyavuma kube khona ukusilela kwicala labo. Into eyasibulalayo kakhulu sasinayo no-contractor wawuqalile umsebenzi wachitha izinto wavula ingcango waphula ipestire wasusa amadonga. Loo nto yasenza isibhedlele sabukeka sizibi kakhulu. Loo contractor uye wabhanga waphuma. Ngoku ke sinono-contractor abatsha abazawungena bancedise ukwakha esibhedlele. Abo bavakalisa izikhalazo bathi bake bayiva le ngoma ngaphambili. Abahlali kwakunye nebhodi yesisibhedlele banenxalabo yezi zakhiwo zithe zashiywa kwesinomhlwa. Ngoku ke bamemelela ungenelelo olukhawulezileyo nanjengoko benenkolo yokuba lamabhodlo ezakhiwo angadilika nanini na. Kusenjalo kusajongwa enkalweni abahlali balapha kuqumbu ngabo abakwintsokolo yokufumana ezinkonzo zempilo zingancumisiyo. Thule Joka kwindaba ze-SABC likuqumbu eMpuma Koloni.